Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna syai'a. Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'diya. Dan telah menggantikan mereka, yakni menggantikan para nabi dan pengikut setia para nabi. Yang menggantikan mereka ini sifatnya qaumun atau khalfun adha'us salah, mereka yang mengabaikan salat dan mengikut syahwat, dan mereka akan berhadapan dengan kebinasaan. Ayat ini merujuk kepada para nabi-nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan fungsi para nabi. Fungsi diutusnya para nabi untuk diimani oleh pengikutnya dan diikuti ajarannya serta ditekuni petunjuknya walaupun dalam ketiadaan nabi tersebut. Yani setelah wafatnya nabi, ajarannya dijaga, petunjuknya ditekuni. Dan bila seseorang tidak menjaga panduan dari para nabi akan ajaran yang dibawa olehnya, maka pengikut nabi tersebut akan tergelincir kepada kebinasaan, bermula dengan meninggalkan salat dan mengikut kepada hawa nafsu. Ayat ini merujuk kepada golongan orang-orang Yahudi atau Nasrani, atau termasuk juga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika tidak mengambil berat nasihat dan wasiat nabi yang diutus oleh Allah, maka mereka akan putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan mengabaikan salat. Oleh sebab yang demikian, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang para nabi itu, dan ulaika alladzina hadallahu fa bihudahum iqtadih. Mereka itu adalah orang-orang diberi hidayah oleh Allah, maka dengan hidayah mereka hendaklah kamu ikut. Yang diperintahkan di sini ikut, ya. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang yang tidak mengikut petunjuk para nabi, yang akan mereka lakukan pertama adalah adha'us salat. Adha'us salat. Kalimat adha'u maksudnya di sini menghilangkan atau mengabaikan. Kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, man adha'as salat fahuwa li ghairihi adhiya'. Orang yang sudah mengabaikan salat, maka dengan yang lain akan lebih mudah ia untuk mengabaikan. Yani kalau sudah salat diabaikan, maka yang lain jangan tanya dah, zakatnya, puasanya, hajinya. Walhasil kalau sudah sampai kepada peringkat salat yang diabaikan, maka yang lain akan lebih pasti ditinggalkan atau diabaikan daripada perintah-perintah agama. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di penghujung hayatnya, beliau berwasiat ketika berada dalam keadaan sakit. Beliau berpesan, as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum. Jaga salat dan jaga kehormatan hamba sahaya kamu. Dalam penghujung kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dikumandangkan salat, dikumandangkan azan, maka baginda ketika yang sedang sakit mengatakan kepada sahabat yang menjaga beliau untuk ikut bersama dalam salat. Ya, ini hatta sakit pun beliau ingin salat berjamaah dengan para sahabat, sehingga
ketika beliau mengambil wudhu. Setelah wudhu beliau pengsan, tak sedarkan diri. Kemudian ketika sedar daripada pengsannya, beliau bertanya, "Salat sudah dilaksanakan?" Katanya, "Belum, wahai Rasulullah, mereka menunggu engkau." Kata Nabi, "Bawa, bangkitkan aku untuk wudhu sekali lagi, karena pengsan batal wudhu." Maka wudhu sekali lagi baginda Rasulullah. Kali yang kedua pengsan. Kemudian setelah sedar tanya balik, "Salat sudah didirikan?" Katanya, "Belum, mereka menunggu engkau, wahai Rasulullah." Sampai 3 kali Nabi dibangunkan, dibantu untuk berwudu. 3 kali pun Nabi pengsan. Pada yang kali yang ketiga, ketika beliau sedar, baginda Rasulullah menyuruh agar supaya Sayyidina Abu Bakar untuk mengimamkan salat. Di sini beliau dalam keadaan sakit pun juga masih menjaga salat untuk dilakukan secara berjamaah.